Бу эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай киэһэҥи таһаары сүрүн сонунун билсиҥ. Бүгүн республика үрдүнэн тоҕус социальнай суолталаах эбийиэги тэҥинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев салайааччылаах координационнай сэбиэт мунньаҕа буолла. Үлэ кыбаарталыгар уонна Азия атыы-эргиэн киинигэр уотунан барар көлөлөрү иитэр станциялары арыйдылар. Эмчиттэр бырааһынньык күннэригэр өссө түбүгэрэллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы суһал көмө станциятыгар билигин 500-тэн тахса киһи үлэлиир. Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарынан бриллиантовая цирка оҕолорго анаан Саҥа дьыллааҕы 12 ыйдар цирковой остуоруйаны бэлэмниир. Республика үрдүнэн тоҕус социальнай суолталаах эбийиэги тэҥинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Үөрэҕирии, култуура уонна доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр суолталаах тутуулары Ил Дархан Айсен Николаев видео-сибээс нөҥүө арыйда. Ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга спорт уонна култуура тэрилтэлэрэ итиэннэ оҕо уһуйааннара үлэлэрин саҕалаатылар. Бэлиэтиир буоллахха, сыл түмүктэниэр диэри барыта 66 социальнай эбийиэги үлэҕэ киллэрэр былаан турар. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр бэлиэ түгэн эмиэ буолла. Манна бүгүн саҥа таас уһуйаан дьиэтэ арылынна. Салгыы Күннэй Антонова сюжетыгар. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ диэн үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн уонна улуус бэйэтин үбүлээһининэн барыта 109 миллион солкуобай суумалаах 35 миэстэлээх таас уһуйаан тутуллан үөрүүлээхтик аһылынна. Нэһилиэкпитигэр бастакы таас объект, нэһилиэкпитигэр оттон билигин оҕо уһуйаана урукку эргэ мас дьиэтигэр үлэлии турар. Оннуттан билиҥҥи туругунан 25 оҕо сылдьар. Оннуттан үлэһитэ оскуоланы кытта холбоспута. Инньэ гынан билигин школа сад диэн ааттаах. Эбийиэк маҥнайгы сыбаайата өссө 2020 сыллаахха түспүтэ. Олор кэккэ биричиинэнэн бэдэрээттээх тэрилтэлэр уларыйан тутуу өр кэмҥэ тохтоон турбута. Быйыл саҥа тендер биллэриллэн, «Стройгаз сервис» диэн тэрилтэ үлэни ылан, эбийиэк этиллибит болдьоҕор түмүктэннэ. Көндөө баар этэ. Ону бу иһин-таһын оҥордубут. Этэргэ дылы дууһабытын Вложи гынныбыт, барыта үчүгэй буоллун диэн кыһаллан-мүһэллэн оҥордубут. Киэҥ-куоҥ толору хааччыллыылаах сырдык, сылаас дьиэҕэ киирбит үлэһиттэр, төрөппүттэр уонна кырачааннар үөрүүлэрэ үгүс. Киэҥ-куоҥ даҕаны уонна ити илиибитинэн биэдэрэннэн тоҕо сылдьыбыт иин буоллахпытына билигин уже краны астыбыт даҕаны уже илиибитин уунабыт, унитаз баар, таһырдьа уже таххыбаппыт буолбут да биһиэхэ наһаа үчүгэй условия. Оттон оҕолорго даҕаны наһаа үчүгэй буоллаадыбыт да иһин биир туох иһэринэн баран иһэбит буо. Бу курдук Ньурба улууһун биир кырдьаҕас нэһилиэгэр Хаҥаласка аан бастакы таас дьиэ дьэндэйэн, сырдык уоттара сандаарда. Кэлэр да кэмнэргэ маннык тупсаҕай тутуулар тыа сирдэригэр үксүү туруохтара. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Онтон Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгэр икки этээстээх таас Кэнчээри уһуйааныгар аалай кыһыл лиэнтэни быстылар. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Өссө 2022 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев үөрүүлээх быһыыга саҥа тутуллуохтаах Кэнчээри оҕо уһуйаанын тутуутун саҕалыырга бастакы бетон атаҕын туруорууга кыттыыны ылбыта. Оттон бүгүн уһуйаан үөрүүлээх арыллыытын символическай күлүүһүн Восток Капитал тутуу тэрилтэтин салайааччыта Иван Тимофеев сэбиэдиссэй Анна Афанасьеваҕа туттарда. Уопсай тоҕус миэстэлээх оҕо уһуйаана диэн буолар. Уопсай квадрата 1300 квадрат. Алта оҕо группалаах, 15 оҕо. Оҕо уһуйаанын иһэ булана алта группалаах, уонна ону таһынан музыкальный зал баар, уонна улахан соляной комната диэн баар. Ити оҕо доруобуйатын тупсарарга диэн аналлаах хос. Киэҥ-куоҥ сырдык, сылаас, аныгылыы быһыылаах оҕо саада сайдыыны эрэ түстүүр, уһуйаан иитээччилэрэ уонна оҕолор барахсаттар үөрүүлэрэ олус. Оҕону уһуйарга, үөрэтэргэ уонна дьарыктыырга аныгы тэриллиилэринэн толору хааччыллыбыт. Биһиэхэ оҕо уһуйаана саҥа тутуллан киирдэ. Бу уһуйааммыт 90 миэстэлээх, аныгылыы тииптээх. Онон бу оҕолорбутугар уһуйарга оҕолор хайдалларыгар улахан уораҕай тутулунна диэн Бары манна үлэлэспит дьоннорго барҕа махталбытын тириэрдэбит. Төхтүр нэһилиэгэр аан бастаан оҕо саада 1968 сыллаахха Өктөм сопхуос иһинэн арыллыбыта. Ол сылтан силис мутук тардан тыһыынчаннан оҕону иитэн такайан, оскуолаҕа бэлэмнээн үөрэтэн уһуйан таһаарда. Уһуйаан аһыллыытын үөрүүлээх тэрээһинигэр нэһилиэк олохтоохторо, уһуйаан бэтэрээн үлэһиттэрэ кыттыныллылар. Бу детсад биһи нэһилиэкпитигэр да биэс биэһин миэстэлээх детсад баар этэ. Ол детсад биэһин биэс сыл устата нэһилиэк олохтоохторун, оҕолорун, кэнчээри ыччаттарын үүтүн иитэн таһааран, үрдээх үчүгэйдик үлэлээбит коллектив уонна билигин да үлэлии олороллор. Саҥа дьиэҕэ киирбит үөрүүлээх тэрилтэҕэ үгүс элбэх үтүө тыла тилиннэ, бэлэх-туһах туттарылынна. Аныгы ирдэбилгэ Петр усулуобуйалаах уһуйаан саҥа дьиэтэ үлэтэ ситиһиилээх, иитиллээччилэрэ сайдыылаах буолуохтара. Уйбаан Егоров, Сүөдэ Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Ити курдук бэлиэ түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Үөһээ Бүлүү улууһун Сүргүлүүк нэһилиэгэр саҥа оскуола саадарылынна. Манна Ил Дархан видео сибээһинэн эҕэрдэтин тириэртэ. Бу күн Сургулуук саҥа оскуолатын кытары тэҥҥэ өссө аҕыс эбийиэк араас улуустарынан үөрүүлээх арыллыылара буолла. Бары ситимнээн ВКС нөҥүө Ил Дархан эҕэрдэтин истэн, аала лиэнтэни кырыйдылар. Бу үөрүүлээх түгэнинэн мин нэһилиэк олохтоохторун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу элбэх учуонайы, элбэх үөрэхтээх киһини биһи республикабытыгар, Россия таһымыгар биллэр дьоннору иитэн-үөрэтэн таһаарбыт оҕо кыһата оскуолалара билигин бу маннык саҥа үчүгэй дьиэлэнэн баран өссө үчүгэйдик, өссө эффективнэйдик, өссө үрдүк хаачыстыбалаахтык үлэлиэҕэ. Алтон үөрэнээччигэ уонна 30 уһуйаан иитиллээччитигэр миэстэлээх толору хааччыллыылаах сырдык, киэҥ-куоҥ, баараҕай тутуу бэрт түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык тутуллан Саҥа дьыл иннинээҕи аанын арыйан нэһилиэк олохтоохторугар бэлэх буолла. 90 миэстэлээх оскуолаҕа киириэн саастаах оҕолорго икки группа баар, 15 оҕоннон. Онтон буоллаҕына первый бастакы уонна 11 кылааска дылы туох баар кылаастар бары предметинэн тураллар. Ону таһынан сүрдээх улахан спортзаллаах уонна читальнай заллаах библиотекалаах, информатика хостоох. Биһиги бэйэбит эргэ оскуолаҕа үөрэммит буолан оҕолорбут, сиэннэрбит бу сырдык, ыраас, киэҥ оскуолаҕа өссө сайдыахтара, элбэхтэн элбэх ситиһиилэниэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бырааттыы Боескоровтар ааттарын сүгэр дириҥ баай историялаах оскуола эһиил 95 сылын бэлиэтииргэ бэлэмнэнэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Уус Алдан улууһугар элбэх өҥөнү оҥорор дьиэ кэргэн киинэ бүгүн эмиэ ылынна. Ханатар буоллахха, Саха сиригэр сыл устата бу иннинэ үс маннык киин олоххо киирэн үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук Бороҕоҥҥо социальнай көмүскэл уонна оҕону реабилитациялыыр киин холбуспуттара төһө көдьүүстээҕин биирдэлээҕим Айаал Малакотин туоһуласта. Улуустааҕы социальнай көмүскэлгэ уонна үлэҕэ салалтата итиэннэ сокуоннай саастарын туола илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин холбоһоннор элбэх хайысхалаах дьиэ кэргэн киинэ диэн тэрилтэ буолбуттарын үөрүүлээх арыллыыта ыытылынна. Үөрүүлээх түгэн республика үрдүнэн арыллыбыт аҕыс эбийиэктэри кытта тэҥинэн Ил Дархан быһа биэриигэ кыттыылаах ыытылынна. Ону кэккэ эрдэ социальнай көмүскэлтэн тустаах сөбүлэҥ ыла сылдьыбыт дьиэ кэргэн арыллыыга кытыннылар. Соцконтракпытын 100% туһанаммыт 2020 сыллаахха «Молодая семья» диэн конкурска, республиканскай конкурска кыттаммыт уон дьиэ кэргэн иһигэр киирбиппит. Онон оттон биһи бу социальнай защиталарга улаханнык махтанан турардаахпыт, турар турабыт уонна оттон барыларыгар үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. доруобуйаны уонна төһөнү өссө даҕаны элбэх дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһө турдуннар. Саҥа тэрилтэ буоларын быһыытынан саҥа эбийиэккэ көстүлэр. Онон дьиэ кэргэн киинэ Бороҕон хабыллар хабар тотугар урукку Мүрү гостиницаҕа өрөмүөн кэннэ олохтонно. Алтонтан тахса үлэһит сып-сырдык хосторго икки этээс былаһын тухары олох араас түгэнигэр түбэспит үп өттүнэн кыаммат дьиэ кэргэттэрдиин үлэлэһиэ. Итиэннэ үһүс этээһигэр оҕо ийэтинээн сыһыаны тупсарар хостор уйулҕа исписэлиистэрэ үлэлиэхтэрэ. Дьиэ кэргэн бигэ туругун тупсарыыга, чөлүгэр түһэриигэ элбэх өрүттээх үлэлэр. Ону таһынан общественнай хайысхалаах хабааннаах тэрилтэлэрбитин манна мунньуохпут. Ол курдук школа третьего возраста диэн ийэлэр түмсүүлэрэ, аҕалар түмсүүлэрэ. Ону таһынан бу анал дьайыыга кыттыбыт дьоммутугар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр араас хайысхалаах өҥөлөр оҥорор буолуохпут. Үөрүүлээх түгэн Россияҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо, улууска аҕа сылларын түмүктүүр кэрдиискэ түбэспитэ ордук суолталанна. Онон саҥардыллыбыт тэрилтэ улууспут дьиэ кэргэттэрэ бигэ туруктаах, сарсыҥҥы эрэллээх буолалларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Айал Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев салайааччылаах Координационнай сэбиэт мунньаҕа буолла. Ил Дархан урбаанньыттары кытары көрсүһүүтүгэр икки сүрүн боппуруоһу ырыттылар. Ол курдук инвестиционнай климат уонна дьоҕус урбаан хоту муора суолугар дьайыытын мунньах инвестицияны тардар агентство иһинэн кэлим сүрүннүүр киини тэрийии туһунан этии киирдэ. Бу киин урбаанньыттарга инвестиционнай проектарга сайаапканы түргэнник биэрэргэ төһүү буолуо диэтилэр. Билигин республикаҕа барыта 403 тыһыынча дьоҕус урбаанньыт 120 тыһыынча киһи бу эйгэҕэ дьарыгырара биллэр. В следующем году у нас предстоит большая работа по формированию мер поддержки с учетом текущей высокой ключевой ставки, с учетом формирования кредитных продуктов, длинных дешевых денег для того, чтобы могли реализовываться те же инвестиционные проекты. Будем поддерживать все сферы отрасли. И несмотря на то, что у нас есть федеральный закон, мы ждем определенные федеральные подзаконные, наши региональные подзаконные акты, которые будут регулировать и определять, как малый бизнес будет принимать участие в сферном завозе с учетом новой федеральной политики и с учетом новых федеральных мер поддержки в части той же субсидирования. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Мы вместе ыстаап анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү тиһигин быспакка ыытар. Волонтердар бу сылга 5,5 тыһыынча байыас дьиэ кэргэнигэр киирбит сайаапканнан көмөнү оҥордулар. Эрэгийиэннээҕи ыстаап салайааччыта Айыллаан Винокуров бородууктаны, эми-тому дьиэҕэ тиксэрииттэн саҕалаан дьиэ таһынааҕы үлэҕэ көмөҕө тиийэ сайаапкалар киирэллэрин туһунан эттэ. Сайаапканы 122 нүөмэрдээх суһал линиянан ылаллар. Маны таһынан анал байыаннай дьайыы бара турар сиригэр волонтердар 120 тонна гуманитарнай көмөнү 2300 адрестаах баһыылканы ыыппыттар. 2300-тэн тахса бу биһиги хаҕа иһиттэн сылдьар анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар индивидуальнай баһыылкалары ыыттылар. Ону таһынан биһиэхэ штабка быйыл 800-тэн тахса волонтер көхтөөх кыттыыны ылла. Сыл тухары кэлэннэр бэйэлэрэ көмө оҥороннор бу сетка тигиитигэр, гуманитарнай көмө хомуйуутугар, харысхал оҥоруутугар, араас блиндажнай свечка оҥорорго күүс-көмө буоллулар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар Дьокуускай куорат 23 нүөмэрдээх оскуолатын дириэктэрин Саҥа дьыллааҕы харыйатын иккис сылын тэрийэн ыыталлар. Оҕолорго анаан бу күн Саҥа дьыллааҕы туруорууга кытталлар, кинилэри оонньоттулар, Саҥа дьыллааҕы минньигэс бэлэхтэри туттардылар. Маны тэҥэ тэрээһин иитинэн аһымал дьаарбаҥка буолла. Манна оскуола оҕолоро бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут харай оонньуурдарын, киэргэллэрин атыыга таһаардылар. Дьаарбаҥкаттан киирбит үбү анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ыытыахтара. Анараатах сэриигэ сылдьар, ой, анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэргэ оттон бу оҕолоро подарок подарок болҕомто ууруллубут диэн сонун тиийдэҕинэ үөрүү бөҕө буоллаҕа диэбит да. Уонна оттон аҕалара этэҥҥэ эргиллэн кэлэригэр саҥа дьылга кыайыы буоларыгар баҕарыахайын. Үлэ кыбаарталыгар уонна Азия атыы-эргиэн киинигэр уотунан барар көлөлөрү иитэр станциялары арыйдылар. Станция 105 киловатт кыамталаах тэҥинэн икки уотунан барар көлөнү ортотунан 120-125 мүнүүтэ иһигэр иитиэн сөп. Маннык станциялар инникитин Аллараа Бэстээххэ уонна Алдаҥҥа арыллыахтара. Кэлэр сылга республикаҕа барыта 10 маннык станцияны үлэлэтэр былаан баар. Даҕатан эттэххэ, станциялар Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырамыысылыннаһын министиэрстибэтэ Арассыыйа энергетика министиэрстибэтин кытары түһэрсиллибит сөбүлэҥнэригэр олоҕуран, уотунан барар көлөлөр эбийиэктэрин сайыннарыы программа иитинэн арылыннылар. Станция мобильнай сыһыарыынан үлэлиир. Саха сиригэр примерно биэһинчэ электрокар бар. Ону улааны биһи биһи санаабытынан бу маннык инфраструктура, электрозаправочная инфраструктура Саха сирин олохтоохторугар туһалаах буола дии саныыбын. Уонна ити направление сайда туруо, уонна дьоннор более экологичный транспорт, электрокар ыланнар бу электрозаправкаларынан туһаны этилэр диэн баҕа санаабын этиэхпин баарым. Нам улууһун Маймаҕа нэһилиэгэр саҥа дьиэ хаһаайыттара күлүүстэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Нэһилиэккэ бастакы таас дьиэ хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан тутулунна. Түөрт квартиралаах дьиэ уопсай 105 квадратный метр иэннээх тутууну Михаил Гуляев генеральнай дириэктэрдээх ГМ Групп ХЭТ сүрүннээтэ. Күлүүс туппут ыаллар барыта бэлэм дьиэҕэ бу күннэргэ көһөр уонна саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Биһиги наһаа үчүгэй таас дьиэлэннибит, түөрт квартиралаах. Бу Маймаҕа иһигэр бастакы таас дьиэ. Уонна мин бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бу киирбиттэр Саҥа дьыл иннинэ киирбиттэргэ киирбиттэри эҕэрдэлиибин. Сунтаар улууһугар хас да омук тылын тэҥинэн үөрэтэр оскуоланнан Сунтаар гимназията буолар. Манна үөрэммит оҕолор аан дойду үрдүнэн саха аатын ааттаталлар. Быйыл бу оскуола 25 сылын бэлиэтиир. Ол туһунан Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүөҕүҥ. Настя Федорова Сунтаар гимназиятын 2013 сыллаахха бүтэрбитэ. Билигин кини Таилаҥҥа уһуйаан оҕолоругар англия тылын үөрэтэр. 2013 сыллаахха Сунтаар гимназиятын кыһыл мэтээлинэн бүтэрбитим. Ол кэннэ Санкт-Петербурдааҕы педагогическай университетка педагог-культуролог халаатын кыһыл дипломунан бүтэрэн, билигин Таиланд королевствотын киин куоратыгар Бангкокка омук тылын учууталынан үлэлээбитим номнуо икки сыл буолла. Настя курдук хас да омук тылын баһылаабыт оҕолору Сунтаар гимназията олох киэҥ аартыгар кынаттыыр. Гимназия быйыл 25 сыла. Тоҕуһуонус сыллар бүтүүлэригэр икки тыһыынча сылларга Англия тылын үөрэтэр аһара наадалааҕын өйдөөн Михаил Ефимович Николаев кэлэ сылдьан үчүгэй баҕайы омук тылын билэр киһи икки кынаттаах киһиэхэ тэҥнэнэр диэн эппит тылларын өйдөөммүт ол ону толордубут дии саныыбыт тоҕо диэтэххэ улуус бары оскуолаларын бу гимназия англия тылын учууталларынан толору хааччыйбыта. Оскуола билигин 105 оҕо үөрэнэр, 25 учуутал кэскиллээхтик үлэлиир. Гимназия үгэскэ куйбут үлэтэ, тэрээһинэ элбэх. Ол курдук, тыллар бэстибээллэрэ, мистер полиглот, омук сирдэринэн үөрэҕирии туурдара уонна сайын аайы атын омук сирдэртэн уһуйааччылар кэлэн үөрэх биэрэллэр. Граница таһыгар Лондоҥҥа, Америкаҕа, Кытайга да буоллун, Парижка сырытыннаран үөрэтэллэр. Онно оҕолор буоллаана ыалга били түһэн олох среда маннык тыл эйгэтигэр киирэн бараннар ый курдук үөрэнэн кэлээччилэр. Оҕолор гимназияларын олус сөбүлүүллэр, бэл диэтэр куораттан кытта кэлэн үөрэнэллэр. Мин Сунтарда гимназияны 2015 сылга бүтэрбитим уонна үрдүк үөрэҕи бүтэрэммин бу үөрэммит оскуолабар үлэлии-хамныы сылдьабын. Я приехала сюда учиться из Якутска, и мне тут безумно нравится школа, тут хорошие учителя, уютная атмосфера. Манна араас тыллары тэҥинэн үөрэтэбит, онтон хаамай сөбүлүүбүн. Бииргэ төрөөбүттэр бары гимназияҕа үөрэнэбит. Гимназия 25 сыл устата 600 оҕону иитэн-үөрэтэн таһаарда. Оскуола сыала хас да омук тэҥник билэр икки кынаттаах дьиҥнээх гимназистары иитэн таһаарыы. Тускуана Горохова, Кабельянова Алена Сергеева, Дамир Сергеев, Сунтаар. Эмчиттэр саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ өссө түбүгүрэллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы суһал көмө станциятыгар билигин 500-тэн тахса киһи үлэлиир. Кинилэр бары ханнык күннэргэ дьуһуурустубалыыллара чуолкайданан турар. Скорая, здравствуйте. Телефон тырылаата даҕаны мүнүүтэ сөкүүндэ ааҕыллыбытынан барар. Суол көмө станциятын үлэһиттэрэ атахтарыгар тураллар. Мария Николаева бу сарсыардааҥы сменаны дьаһайан үлэлэттэ. Аны Саргылаах Саҥа дьыл салаллар түүнүгэр дьуһуурустубалыаҕа. Дьэ бырааһынньыкка үлэ өссө оргуйар. Ким эрэ салют петарда эһээри илиитин сирэйин уокка салатар, иһи-үөһэ эмискэ хам тутан ыҥырар. Бастатан туран суһал вызовтарга айанныыбыт. Үөһээттэн түһүү, тыыммат, өйө суох, тыынын хаайтарар эбэтэр беременнэй оҕолоноору гыммыт игин буоллахтарына. Онтон атын температура, иһэ ыалдьар, хотуолуур, давлениета таххыбыт буоллаҕына олор кыратык кэтэһиилээх бараллар. Икки чаас иһигэр оттон иһин биир тиийиэхтээхпит. Суһал вызовтарга сүүрбэ мүнүүтэ. 29-я квартира, первый подъезд, этаж. Домофон истэн, да? Дьокуускай куорат хайа уһугуттан ыҥырбыттарын диспетчердэр экраҥҥа кыраҕытык кэтииллэр. Киһи олоҕо кыл саҕаттан салҕанар түгэнигэр кыһыл уот чыпчыҥныыр, арыый халымырга бороҥ араҥас өҥнөөх уот кылайар. Онон сирдэтэн биригээдэлэр көмөҕө туруналлар. Үксүн станцияны таарыйбакка дьиэттэн дьиэҕэ, аадырыстан аадырыска бара тураллар. Суһал көмө станциятыгар ыҥырыылары түөрт каналлаах телефонунан ылаллар уонна түргэнник биригээдэлэр көмөлөһө тиэтэйэллэр. Дьэ маныаха биири тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада, тохсунньу иккис-үһүс күннэригэр ыҥырыы өссө элбиир, биэс сүүсчэкэ, алта сүүсчэкэ буолар. Осмотрите больного в травмпункте. Суһал көмө станциятын эмчиттэрэ сүрэҕи иһиллиир аппараты мэлдьи иилинэ сылдьаллар. Суумкаларыгар хаан баттааһынын бэрэбиэркэлиир тонометр, эм-том, шприц барыта эрдэ угуллар. Ону таһынан кумааҕы карта оннугар планшеты тутталлара быдан табыгастаах. Бызаппыт аадырыһа, ыарыһахпыт аата-суола барыта сурулла сылдьар. Уонна бу планшет планшетка тугу көрбүппүтүн, тугу көмөлөспүппүтүн, оҥорбут кардиограммаларбытын, файлдарбытын барытын манна электронно илдьэ сылдьабыт. Ахсынньы 29 күнүттэн саҕалаан суһал көмө станциятын үлэһиттэрэ сырыылара өссө сыыдамсыйыаҕым, тохсунньу 9 күнүгэр диэри бары хардары-таары дьуурустубалыахтара. Саҥа дьылга биир смена аҕай биэс бригада тахса барда, сүүс бригада үлэлиэҕэ түөрт сменанан үлэлиибит. Сменаҕа үсчэкэ киһи үлэлиир, медиктар, водителлэр, ремонтнай мастерской барыта үлэлии турар. Бырааһынньыкка эмиэ үлэлиибит барытыгар. Былырыын ылбыппыт саҥа массыыналары, быйыл саҥа массыына ылбатыбыт, эһиил ылабыт. Уже былаан баар, приказ баар. Медицина биир тутаах тэрилтэтигэр барыта 570 киһи түбүгүрэр, күнүстэри-түүннэри кэлэн баран, быйыл 120 000 суһал ыҥырыыга сырыттылар. Эһээхий оҕоттон саҕалаан аарыма кырдьааһыгар тиийэ көрдүлэр-иһиттилэр, өрүһүйдүлэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Саҥа сылга эдэрдиин-эмэнниин олох-дьаһах этэҥҥэ салаллыан, баҕа санаа туолуон, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйыан баҕарар. Ол иһин саха дьоно алҕатан, үтүө тылы иҥэринэн ис туругун бөҕөргөтөр. Арчы дьиэтин ытык алгысчыттара ааһан эрэр сылга 75 саастарын туолбут аҕам саастаахтарга сиэри-туому ыыттылар, алгыс түһэрдилэр. Ытык тэрээһинтэн үбүлүөйдээх дьон ис-истэриттэн сырдаан, үтүө санаалара үксээтэ. Арчы дьиэтин үлэһиттэригэр уонна бу тэрээһин ис хоһоонун тобулбут Галина Поповаҕа, Санаайаҕа махтал тылларын тиэрдэллэр. Кырдьа сааһыгар тиийбит киһи этэҥҥэ кырыйдын, кэрэ эбэрэтин эрэ үтэр билэр буолбакка, өйө-санаата ыраас буоллун, туруга чөл буоллун, кэскили санаатын, норуотугар өссө даҕаны туһалыы турдун диэммин санааттан мин бу бүгүн 15-тээхтэри мунньан, Арчы дьиэтин көмөтүнэн бу дьоҥҥо алгыста түһэриэххэ диэн, бу дьону алгыахха диэн этэҥҥэ сырыттыннар диэн санааттан дьэ бу муһуннубут уонна бу Арчы дьиэтигэр бу тэрээһин сыл ахсын өрүү үгэскэ кубулуйуоҕа диэн баҕара саныыбын. Марфа Сергей Рассадгоевтар ааттарынан бриллиантовай цирка оҕолорго анаан Саҥа дьыллааҕы 12 ыйдар цирковой остуоруйаны бэлэмниир. Циркас артыыстара быйыл ураты остуоруйаны туруораллара ол курдук оҕолору салгыҥҥа көтөр акробатическай нүөмэрдэр, дрессировкаламмыт кыыллар, кэккэ сэргэх туруоруу күүтэр. Быйыл Москваттан ыҥырыллан кэлбит цирковой дьиэ кэргэн кыттыыны ылыы кинилэр кырачаан көрөөччүлэргэ икки ураты нүөмэрдэри бэлэмнээтилэр. 12 ый диэн историятыгар туруллубут цирковой представлениелар, каникулы быһа күүтэллэр, киэһээҥҥи үчүгэй интэриэһинэй программалар, Саха сирин олохтоохторун барыларын кэлэн көрүн, ыалдьыттаан уонна киһитин эмиэ үчүгэй интэриэһинэй программалар күүтэллэр. Онон Саҥа дьыллааҕы настроение циркаҕа хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Кэлин сылдьын, ыалдьыттаан, үөрүн-көтүн Саҥа дьылбыт барыта үчүгэйи, кэрэни аҕаллын. Онтон нуучча тыйаатыра «Синбад мореход. Забытые подвиги» туруоруу премьератыгар бэлэмнэнэр. Пьесаны режиссер Андрей Габышев туруорда, онтон сценарийы хоһооннорун Ксения Зыкова суруйда. Манна биллэр айанньыт тапталлааҕын Халисаны кытары сыбаайбаҕа бэлэмнэнэ сылдьан, атыыһыт Яманы көрсөн араас моһолго түбэһэрэ көстөр. Испиктээги туруорар идея өссө былырыын үөскээбит эбит. Хамаанда биир сомоҕо буолан үлэлээн, испиктээктээх бу өрөбүлгэ дьон дьүүлүгэр тахсыа. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.